a·salo, ia 21, February-ni 21 tariko, an·chingba an·chingni ma·ni ku·sikko ba ku·siktangko dal·e ra·na gita, gamchate ra·na gita, an·chingba mikrakataniko on·na, an·chingba ia program-ko ong·atenga. Niatenigenchimode, da·o 7000 ku·sikrangoni, da·o jekon a·basako aganengachim, uarangoni 50%-de ma·engana, gimaengana. Aroba next generation-ode gimasranggenokna. 50%, 7000 ku·sikrangonide. Unigimin an·chingni A·chikkuoni bakrangonikoba an·ching niatenigenchimode nikna man·gen. An·ching mai ku·sikrang ba badian bakrang an·chingni A·chik ku·sikoniba dongajaengachim, gimaengachim. Unigimin haida ia an·chingni ku·sik, A·chikku ku·sikniba, ua bakrangoniba, ia percent-oba haida napbaenaba gnang. An·chingni ku·tangko aganengon an·ching man·a dipet ong·emingna jakkalna, maina iarangara indake ong·grikrikanggen. An·chingan iako namate skie ra·jagenchimode, skie rikrikjagenchimode, an·chingni ku·sikara iandake ong·angrorogen. Mo, jekon murder ka·a ine aganenga mo, uandake ong·roroanggen. Unigimin an·chingni ku·sikna, ku·tangna ka·saa ine aganengon, ba ripingna sika ine aganengon, an·ching an·chingni kamchiba mesokna, an·ching jotton ka·na. Namen an·chingni A·chikkura namen rich ong·a, chone. Iarango mancha manchade darangba indake agangiparang dongja. Bol pangsa, chi dilsa, nok te·sa, mo, table ge·sa, uandake dingtang dingtang an·ching kattarangko jakkala. Aro namen rich ong·a ine A·chikkuchi, English-chi aganakora badine agangen angade changjaha changade. Indiba indakpile ga·sua, ku·siktangko aganenbana, rasong man·na namate, bang·bata somoi an·chingara A·chikku, gipin ku·sikko aganna man·osan, an·chingni bilongen suk ong·bata. An·ching badiaba badiaba a·songrangona re·angode, uamang English-ko man·ongangba, indiba an·tangtangni ku·sikkosa aganaia. Gipin foreign countries-rangoba. Aro indake an·chingni wilwilaoba, uamang mamung dakeba, gipin ku·sikko aganja. Indiba an·chingni Turaon ong·eba, bajarchi re·angode, me·su palgiparang gipin jat ong·angode, beben da·ororode indaka komiangna. Indiba skangni somoirangode, badine agana nangachim. Ei, koto kore, koto kore ina dake. Unosa bilongen ga·sue nika an·ching. Maini gimin mancha an·chingara gipin ku·sikkosa, English ku·sik man·aosa, ba Hindi man·osa, ba maiba ku·sikko man·osa, namen ga·sue nika, namen ukosa aganbatna sika. Maini gimin, an·ching an·tangtangko sike nina. Na jatna ka·saama, jatna ka·saode ka·saa ine agangen. An·chingara uko practically-ba dakna nanga. Practically an·ching dakengama, an·ching an·tangtangko sing·e nina, skia man·ahaora, na·a skia man·aha inenbana na·a English-ko agan wel·welosa, nang·kora skia man·a inenbana aganaigenma? An·ching A·chik chadamberang sakantikon didiatna sika. Hai, an·chingara jatna ka·sana, jatna mitchijana, aro ku·tangnaba ka·sana, ku·tangko ripingna gamchate ra·na. Iako miksoe ong·ataniara ku·siktangko ripingani ba ku·siktangko gamchate ra·ani bidingo mongsongbate ong·enga. A·gilsak gimikon ia salko gisik ra·enga, aro ia bilsina dongimin theme-ara Multilingual Education, a Pillar of Learning and Intergenerational Learning ong·a. Ia multilingual education ine agangenchim ong·ode ian ku·sik mingsakosan skie ra·aniko miksongaija, indiba skanggipa ma·ani ku·sikko ba an·tangni ku·sikko skie ra·chengenba, ba primary education-o bi·sarangna mongsongbate ma·ani ku·sikko skie on·enba Ja·mano gipin ku·sikrangko skie ra·anikon multilingual education ine agana. An·ching India-oba ia three language formula ba ku·sik minggittamko skie ra·aniko ia NEP-oba, National Education Policy-oba an·ching ra·bataha. Uandake ma·ani ku·sikko skie, uko skanggipa skie ra·esa, an·chingara gipin ku·sikko skie ra·genchim ong·a ong·ode, ba learn ka·genchim ong·a ong·ode, uan bi·sarangni man·aniko ba ku·sikko altubate aro poraianirango nambate dakna dakchaka inemina agananirangko nikna gita man·a. An·ching A·chik ku·sikba Meghalayani ge·sa associate official language ong·a. Ia ku·sikko an·chingba dingtang dingtang dake ripingna gita nanggen. Aro iako ripingengon jolni kri agangipa ku·sikrangkoba an·ching niatpilaniko ba uarangchiba sea jotanirangko dakenba ripinganiko nangnikani donga. Aro A·chik ku·sikko tange rakkina gita ALS-ni kam ka·anide mongsongbate chugipa gadango sea jotanirang. Mongsongbate an·ching dingtang dingtang A·chik uko agangipa jolrangni kri dingtang dingtang donga. Indiba an·ching sea jotanide mongsongbate A·wekosa an·ching jakkala. A·we ku·sikko jekon da·o mongsong ong·e Turaoba jakkalenga. Aro an·chingni official language dake A·wekon recognize-ba ka·aha. Uni gimin ia ku·sikchi sea jotanirangko nambatatna aroba man·a dipete jolni kri agangipa ku·sikrangko ripingangna sea jotachi documentation, recording, videography, uarangko dakenba an·chingara ripingani cholrangko dakna gita A·chik literature-ni miksonganide ong·a. Da·ororode an·ching bang·batan English medium school-rango mongsongbate urban ba an·ching dake town-o donggipa manderangde English school-rangsa dedrangako gata. Lekin bang·a chadamberangan ku·siktangko aganna gita bang·a somoion neng·nika. Basakobade neglect-ba ka·akon ku·siktangko aganna gita. Aro mingsara ma·aprangba dedrangko encourage ka·ja. Noktangtango dedrangko skina gita, ku·siktangchi aganna gita bang·a somoion encourage ka·ja gita nika. Uni gimin ma·aparangba an·tangtangni dedrangrangko ku·siktangko aganna gita encourage ka·na gita ba uamangko didina gita nanggen. Ong·ja ong·ode chadamberang an·tangtangde haida badiaba ku·sikko uamang jekon school-o skie ra·engachim ba jekon social media-rango uamang nikbatengachim, ua ku·sikrangna uamang gisiko nangbatanggenchim ong·ode uarangchin salanganikoba man·ade man·enga. Inde ong·ba anga iako aganengon gipin ku·sikko skie ra·na nangja ukode miksongja. Badita ming na·a ku·sikko man·a uan nang·ni u·ianiko bariata. Aroba na·a ku·siktangko ripingan baksana na·a gipin ku·sikrangko man·genchim ong·ode na·a porainaba aro gipin nikanianirangko dakanioba nang·ko apalbate u·ina gita dakchaka. Indimangba gipin ku·sikrangnaba an·ching ka·saa, indimangba iarang pilakna bateba an·ching ku·siktangko dal·bate ra·na aro uko ripingna gita an·ching jotton ka·na. Indimangba ku·sik dongjaha ong·ode an·chingni jatni dakbebarangba gima·a inemina agana. Uni gimin, if language is lost, then culture, an·chingni culture-ba lost ong·a ba gima·a inemina agana. Uni gimin an·ching iarangnaba simsake, ku·siktangna ka·sae, uarangko ripingna gita chadambe sakantiba jotton ka·na gita nanggen. Eighth Schedule-o A·chik ku·sikko ra·bana man·genchim ong·a ong·ode, bang·a namgnirangkon an·ching man·a. Jekai gimikkode anga aganatna gita man·jawa, indiba an·ching gipin university-rangoba mo. Da·o chanchipe an·ching central university-rang donga, state university-rang donga, Delhi-rangoba, ba Kolkata-rangoba, an·chingni ku·sikchin uano donggipa A·chikrang, mo Delhi-o donggipa A·chikrang ong·jamena, Kolkata-o donggipa A·chikrang ong·jamena, uamang uno department, Garo department-rangko kulina gita man·a. Uno kuliaha ong·ode, an·chingni dedrangrang jeman ku·siktangchi ba chadamberang jeman ku·siktangchi skie ra·na gita sikgenchim, uamang uno dongeba altue skie ra·na gita man·gen. Uno ua dakgipa cholrangko on·a, unikode exam-rang seanio. Chanchipe competitive exam, an·ching UPSC exam-rang dongako, aro medical line-rangoba ong·jamena, an·ching da·o Hindi-chide sena man·tokaengaba. Indiba an·ching ku·sikde ua iano ong·jani gimin, an·chingde mingsade ku·siktangchi sena man·genchim ong·ode, advantage ba man·dapani bang·bata ine an·ching nika. Indibangba da·o ia Eighth Schedule-o an·chingni ku·sikko include ka·jani a·sel an·chingara bang·a ja·man chakengakon, uaba mingsa point ong·gen. Indibangba an·chingni competitive exam-rango an·chingni state-ni gita, central-ni gita dingtang dingtang exam-rangko seaniba an·chingara ua cholrangko ba ku·siktangchi sena gita cholrangko man·genchim. An·ching da·o Bororangko nikna gita man·enga. Uamangara aro dingtang dingtang ku·sikni bidingo kam ka·na gita uamangara tangka paisani gitaba bang·a dingtang source-rang, chakanirangko mande man·bata. Uni gimin apalbate, dal·bate study ka·na ba poraina aro sandianiko dakna gitaba uamangara tangka paisani gitaba chu·onge man·a. Uni gimin ia Eighth Schedule-o include ka·aniara namen an·chingna gamchatani ong·a aro iano include ka·genchim ong·ode an·chingba an·chingni ku·sikko aro apalbate chubata gadangona ra·angna gita manderang kam ka·na aro ba cholrangkoba man·batgen ine angade nikatenga. Aro iarangna agreba gipin cholrangba an·chingni jatni dakbewalrangko ripingani bidingo kam ka·anirangoba dakchakanirangko bang·bate man·bata. Mari, Mari,